ba? Pag-wish ako. Naman na siya nag-wish. Otro. Picture yan. Pag-post na ini ha. Si Father, Pastor. Pastor Dodo. Pastor Manday. Pastora. Grabe yung wish. Si Wang ay katampunon-pun. Tawag yan. Ay, Dodo. Dapat may imong i-record si Dodo. Ay, mayroon din mga pangadiyan Bisaya. Di ba yung mga pinilok? Wish. Wish ako sa mo, Ma'am N, na soon mag-married na ka. Wish. Si Madi na si Madi na ma-flower girl o green bearer si Ma'am din. Hi, wish. Wish you all. Wish you Merry Christmas. Thank you. Happy birthday. Sunod na po.